Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ketemu lagi dengan saya. Kali ini saya akan membuat tutorial tentang bagaimana cara menambahkan RAM di laptop Asus A409F. Ini RAM bawaannya cuma 4GB disolder dan masih terdapat satu slot kosong, bisa ditambahkan dengan RAM lagi. Ini saya sudah beli RAM 4GB DDR4 3200. Mari kita coba pasang ke laptop ini ya. Oke, pertama-tama kita lepas semua skrup yang ada di bagian belakang ini. Oke, setelah terlepas semua, kita siapkan alat untuk mencongkel ini cover belakangnya. Bisa menggunakan bekas kartu perdana boleh, atau kalau kalian punya alat seperti ini juga boleh. Pelan-pelan saja, kita mulai dari sebelah sini. Ya, kita mulai dari pojok saja. Pelan-pelan kita buka semua pengaitnya sampai terlepas semua. Kita coba pakai DDR4 ya, DDR4 3200 mHz, apakah bisa? Sebenarnya lebih bagusnya kita copot slot baterai dulu, tapi karena ini terlalu lama, kita pasang aja langsung, gak apa-apa. Yang penting tangan kalian nggak basah. Nah, setelah sudah terpasang, kalau dikira laptopnya kotor, kita bersihkan dulu. Ini kan kipasnya agak kotor ya. Oke, setelah bersih, kita tutup kembali saja. Jadi pastikan semuanya telah bersih ya, baru kita tutup. Tutup dari bagian engsel terlebih dahulu. Oke, ini sudah menyala laptopnya. Kita tunggu sebentar sampai dia mengecek ada hardware terbaru. Mungkin butuhnya agak lama, tapi nggak apa-apa, kita tunggu saja sebentar. Oke, laptopnya sudah dapat booting ke Windows 11. Kita coba cek di Task Manager apakah RAM-nya terbaca. RAM-nya terbaca ini 8GB, yang awalnya 4GB sudah ditambah 4GB menjadi 8GB. Namun speednya terlimit ya di 2400, soalnya RAM bawaannya yang disolder kecepatan maksimalnya hanya segini. Jadi RAM yang baru yang kita pasang, walaupun kecepatannya lebih tinggi sekitar 3200, akan terlimitasi oleh RAM bawaannya menjadi 2400. Tidak apa-apa, yang penting RAM-nya terbaca menjadi 8GB. Mungkin cukup sekian dari saya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.